السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أرسل رسالة فقط، ندعو الله سبحانه وتعالى يحفظ الإخوة الأفارقة وكل الإخوة الموجودين في ليبيا الذين يقعون في مشاكل واضطهاد. نسأل الله يحفظهم ويخرجوا هناك بسرعة ويرجعوا إلى أهلهم أو يواصلوا إلى سفرهم ويصلوا بخير. Mes frères et sœurs, ces messages de 2 minutes, 3 minutes seulement. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala pour protéger les Africains, surtout, je parle concernant les Comoriens, surtout les Comoriens qui sont là-bas à Libye, qui a beaucoup de problèmes, il a beaucoup de problèmes, qui sortent là-bas plus rapide, et je donne leur famille beaucoup de courage pour leur aide, pour aider la famille là-bas. Si tu as ton frère ou ta sœur là-bas, aide-le, aide-eux pour sortir là-bas et faire dua beaucoup pour eux. Wananyasi watukufu, inu message ya dakika ntsashi nandzo nimninkeni yo, kaidja husu Djibrilu, au ndrongoo za Djibrilu, au ka Djibrilu, ze ndrongoo zahe zo tsoka hama série ya Brésil, au zika hama série ya Jack Bauer, ini mndru tsamba mbapvi, wala mba mbapvi, wala mba mbapvi, uka yo ngodjuo, yo kama série. Sha izo nambao leo, tsi za hangu mimi, kazidjanihusu mimi. Izo nambao leo, tsi darasa, wala tsi muhadhara, wala tsi za hangu mimi. Sha ngamwandzo sontsi pia, wananyasi ikao ngwadjihundrao harimwa entsi ya Libye, ikao wapviri iho, wende wafanye misafara, na hambia ze famille zahao wakene courage, ze famille zahao watsi soigne cardiaque, ze famille zahao watsi djitie wade wa roho, ba Mnyezi Mungu ye mhuu, Mnyezi Mungu yende mwenye uhifadhi ye ziumbe zahahe, na womba Mnyezi Mungu ya wahifadhi, wakomori walo iho Mnyezi Mungu ya wasalimishe ha kheri, waroha wapvira iho wakandza wende mahala hundrwadji misafara, Mungu awaswilishe misafara wenda wawaswili, owalo iho basi wandzo warohe Mnyezi Mungu awasalimishe warohe iho. Aizo ndjakandza nirongoe ndrongoo zindji lutsuka, riombele wananyasi wa dua, nyontsi pia ni mahala mndru aliyo, dua, Muislamu yaombela mwananya utsi yapvo, Mtrume hamba دعاء المؤمن, ye dua Muislamu yaombele على أخيه بظهر الغيب, e dua mndru yaombele ya mwananya Islamu utsi yapvo, e dua iyo yo makubuli, yo udjibulwa. Sontsi pia heni mahala riliyo, malahoni, mondziani, rombele wananyasi wadjihundrao Libye dua, wakomori wadjihundrao iho, hauka kwatsi mengo, c'est pas 41, 40 ou 50, mais c'est centaines, yani. Harimwa ze formation ndo kwa Komori wadjihundrao iho Libye kwatsi ndrongoo za mengo, ngwao ndrongoo za madjana, wandru wa madjana, wakomori wendji wa utimu madjana na madjana, wenda iho wendji, wende wafanye misafara. Aizo Mnyezi Mungu ya waunyo mahala waliyo, ya watowe iho ha haraka, wawaswili iyo mahala wandzao wende. Aizo ntsoka handza, rambe ukana, wananyasi wadjihundrao iho pvao, Mnyezi Mungu ya wauni, ya watowe harimwa zitabu izo, neze famille zahao pvao, waombele ze dua pvao, Mnyezi Mungu awahifadhi. Tsi basi, haina ulo na mwaye, yasaidie e mwananya ulo iho. Haina mndru ulo na mwananya ulo iho, au ulo na mwanamshe wahe, au mwanamme wahe, au ulo na mndrumme wahe, au ulo na mndrumshe wahe, walo iho, nafanye hata yawasaidie, be sha ngodjo ka upara, mndru djo hapara, no yasaidie mwananya utabiho. Aizo ngodjo djua mpare, mndru apare, yasaidie mwananya ulo iho, yasaidie mwanamme wahe, yasaidie mwanamshe wahe, yasaidie mdzadze wahe, yasaidie haina mwananya ulo iho, mndru djo shinda, nafanye ini sa, ini mbapvi yadjo ushinda, yawasaidie, yawapveshe mna riali, ili warohe iho haraka, reka ngwao na msafara wo continuer, mndru awasaidie wa continuer, watimize msafara hao, reka ngwandzo warohe iho basi, mndru awasaidie warohe, aizo ze famille zahao, nafanye nizo fanya wasaidie, sha watsilale na uwade wa roho, mndru adjitie enquête, hadjo soigner wade wa roho, ke bapvo ngo, Mnyezi Mungu djo wahifadhi, inshallah, na rombele ze dua Mnyezi Mungu ya watowe iho haraka, ha kheri na baraka, wawaswili o mahala wandzo wende, ze famille pvanyu mke harimwa ze dua na courage na uwasaidia, nano wakomori pia pvanyu, mwombele ze dua wakomori, watso wakomori, ze ntsi zindrwadji, Mungu awahifadhi, watowe harimwa ze tabu, hauka iyo aibu ndziro, hoka mwanadamu wa kamili, watsodere ngwa wehuziwa, ha mapesa, 500 euros, 400 euros, 300, mndru ahuziwa basi, iyo ndrongoo ndziro, iyo aibu ndziro, yadjiri harimwa zama rilo nizo. Aizo mimi ntsurongoza owandru walo duniani pia, sha ngamwambo haswa ndo wakomori, ndo waislamu pia, sha haswa ndo wakomori, wadjihundrao iho, Mnyezi Mungu awahifadhi, yawaswilishe, tsi nda wawotshe, na haina mwanadamu islamu au mkomori udjihundro mahala etsoka yontsi, haswa ndo walo harimwa misafara pvondze ze ntsi izo, ikao wouka harimwa ntsi zindji, watabiha, wapvirao mubarini, wapvirao mondziani, wapvirao misiruni, pia Mnyezi Mungu awaswilishe, yawasaidie, haina mkomori ulo mahala ulo harimwa tabu, Mnyezi Mungu yawasaidie. Yo nde message yahangu, namwipartage hakuu, tsena namwipartage hakuu, ili ritie courage ze famille zahao, ba ngapvo wakomori watimu centaine, madjana na madjana wadjihundrao Libye, ze famille. famille zawo ziremwa ni cardiaque, famille zawo ziremwa ni wade wa roho, ngwatabihao, ngo harara, na mpartage message yinu, mwatre courage, uka Mnyezi Mungu ye mhuu, Mnyezi Mungu nde mwenye uhifadhwi shiumbe shahe, ngudjo wahifadhwi, kangona moyen na wawasaidie, waombeleze dua, Mnyezi Mungu yawasaidie, watowe harimwa ze tabu izo, ba kapvatsi mwenye utowa mndru harimwa tabu izo tsi Mnyezi Mungu, hata mpaka dapvo, yo nde message, mwipartage. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.